Sa transitzione energètica no est una chistione tècnica chi si règulat a sa moda amministrativa. Est un'issèperu polìticu chi mudat territòrios, paesàgios, economias locales, relatas sociales e non si podet ghetare a pacare a regiones e comunes in s'àmbitu de unu cuadru totu a biculeddos. A lu nàrrere sa presidente Todde a pustis de sa sentèntzia de sa Consulta chi at acolliu su ricursu de su Guvernu contra a sa leze regionale binti. Sa Corte Costitutzionale, difatis, at botzau in parte sa leze chi previdit misuras urgentes pro sejare sas àreas idòneas e non a pònnere impiantos de energia a fontes rinnovàbiles. Pro sa Presidente su perìculu como est chi bi siat unu trepoju normativu, pessande a su decretu legislativu varau dae su Guvernu natzionale chi introduit misuras urgentes in matèria de investimentos e de produtzione de energia dae fontes rinnovàbiles. Sos assessores a s'indùstria Emanuele Cani e a sos entes locales Francesco Spanedda ant dadu a ischire chi ant a fàghere ricursu in pessu chi su decretu at a diventare leze, decrarande chi su cuadru normativu natzionale est punnande a colare dae una pianificatzione pro àreas a una valutatzione de sos interventos sìngulos. In custa manera su pesu de sas detzisiones at a èssere in capu a sos comunes, chi depent zai parare fronte a situatziones cumplessas, nana sos assessores. Nois amus a sichire a dare un'amparu istitutzionale, afortiande su ruolu regionale in sa pianificatzione e in s'azudu a sos entes locales. S'ampliamentu de sa RVM oramai est unu casu polìticu, su via lìbera definitivu si depiat dare intro de eris, ma sa presidente Todde in fines at detzisu de non detzìdere. Su dechesete de Santu Gabine su TAR a secus de su ricursu presentadu dae sa sotziedade chi in Domunovas produit munitziones e ordinzos bèllicos de propiedade de sa tedesca Rheinmetall at ordinadu a sa Regione Sardigna de tancare s'iter autorizativu e adotare su provedimentu de sa valutatzione de impatu ambientale intro sessanta dies. In s'ìnteri sas protestas de sos comitados contràrios a su campu prova nou e a sos repartos novos in localidade Santu Marcu in sartu de Iglesias. Sa Giunta regionale tando at pedidu un'aprofundimentu in cunsideru de sos rilievos pesados dae sos assòtzios ambientalistas. S'istrutòria però non cheret galu acabada ma su tempus a disponimentu eja. Sa presidente Todde l'aiat nau, no amus a fàghere peruna delìbera chentza sa documentatzione nova. Sa chistione de sa RVM però non pertocat petzi s'àmbitu amministrativu, sa polìtica difatis est in abolotu. Dae su PD e su Movimentu Cinque Stelle fidùtzia a sa presidente. In su campu largu crara sa positzione de Alleanza Verdi Sinistra, contràrios a s'indùstria bèllica e prontos a botzare su provedimentu. Crìtica s'opositzione. In sos meses colados su capugrupu de Fratelli d'Italia, Paolo Truzzu, e su cussizeri Gigi Rubiu aiant acusadu sa presidente de pònnere in perìculu postos de traballu pro positziones ideològicas. Como at a colare totu in manos de su guvernu chi pro isblocare s'iter at a nominare unu commissàriu. Su ministru de sas impresas Adolfo Urso at assicuradu a s'azienda e a sos sindacados chi ant a garantire cantu prima s'operatividade a sas istruturas novas. At peri pediu a s'azienda de aviare deretu su cunfrontu chin sos sindacados in mèritu a su pianu ocupatzionale chi previdit s'istabilizatzione de sos traballadores chi zai bi sunu e sas assuntziones, chi a regime an a arribbare a duchentoschimbanta. Sa Sardigna, pragada dae sa criminalidade e impreada comente unu centru de ismistamentu de sa droga, una zenia de grandu magasinu pro cocaina, chin ligàmenes chin 'ndrangheta e camorra pro su mercadu internu. A pustis de s'irrobatòria a su portavalores in S'Aurelia in Toscana chin ùndichi arrestos nobe in Sardigna, su giornalista e iscritore Roberto Saviano aiat analizadu in custa manera funguda su fenòmenu de sa criminalidade in Sardigna. Paràgulas chi aiant pesadu protestas acusande-lu de ratzismu, Infàmia, de ofèndere unu pòpulu intregu. Saviano no aiat atzetadu sas crìticas. Oje difendet e torrat a nàrrere cussas paràgulas a pustis de s'operatzione antidroga Polo Ovest, mandada dae innantis dae sa Diretzione Distretuale Antimàfia de Casteddu chin su repartu territoriale de sos Carabineris de Terranova. Bintunu sas misuras cautelares intre Sardigna e Continente, fintzas pro unu sìndicu in càrriga. S'inchiesta at bocadu a pizu s'atividade de una grefa criminale ativa a su mancu dae su duamiza e dechenobe, capassa de movimentare chentinas de chilos de cocaina e mariuana pro unu ziru de afares de belle tres milliones de euro, unu sistema chin ruolos definidos in cuntatu chin àteras grefas italianas. Terranova, sede de sas tratativas e puntu operativu pro s'ismistamentu e s'imbiu de sa droga. Faeddare de criminalidade organizada, nat Saviano in sos social, cheret nàrrere a fàghere informatzione. Non mudat su chi apo nadu tando, mudan petzi sos papiros giuditziàrios chi oje lu cunfirman. Contare custas cosas no est a infamiare, concruit Saviano, est su contràriu de s'omertade. S'Unidade Tècnica Regionale de sos Traballos Pùblicos at espressadu parre in favore pro su progetu de fatibilidade pro torrare a apèrrere sa galleria de Mughina de Nùgoro, unu passu importante pro s'infrastrutura tancada de prus de tres annos pro criticidades istruturales graves, intre sas cales sa bòveda chi in unos cantos tretos est de batos chimbe centìmetros imbetzes de sos otanta prevìdios. Su progetu de recùperu istruturale, chi biet fintzas unu rivestimentu impermeàbile in PVC, illuminatzione nova a led, impiantos antincèndiu, est possìbile gràssias a unu finantziamentu de binti milliones de euro. Deche milliones los at postos sa Regione Sardigna in su duamiza e bintitres e àteros deche arribant de s'acordu de coesione duamiza e bintunu duamiza e bintisete assignados in capidanne de su duamiza e bintichimbe. S'aprovatzione de su progetu de fatibilidade isblocat s'iter pro s'afidamentu de sos traballos chi no an a acabare in presse. Si previdit chi sa galleria at a torrare a apèrrere in su duamiza e bintisete. S'ex assessore regionale a sos traballos pùblicos Pierluigi Saiu, chi aiat fatu assignare sos primos fundos, at pedidu de apretare sos traballos cunsiderada s'importàntzia istratègica de sa galleria pro ismistare su tràficu intrande a Nùgoro e garantire su cullegamentu chin sas biddas a fùrriu. In Tàtari sunt andende a dae in antis sos traballos in su viadotto de carrera Papa Giovanni bintitres, unu de sos caminos principales de cullegamentu intre su bichinadu de Latte Dolce e Arburada Portu Turre. S'interventu est in s'àmbitu de unu programma prus ampru pro pònnere in securesa sa rete viària de sa tzitade. Sas operatziones in èssere pertocan sa manutentzione istraordinària de sas istruturas in calcestruzzo, un'interventu urgente pro garantire sicuresa e istabilidade a un'infrastrutura netzessària pro su tràficu fitianu de sa tzitade. Pro traballare in securesa ant fatu modìficas a su tràficu chirchende de dare cantos prus pacos problemas a pedones e automobilistas. S'interventu, finantziadu dae su Comune chin chentubarantamiza euro, ch'at a acabare in frevàriu de su duamiza e bintises.